Vamos, canta, que no va a ser la neta aquí. Ay, ay, Ya. Ya, ahora sí. Empieza la grabación del video. Pausa. Siéntese ustedes para poder Kaypimi kani. Aquí estoy. Kaypimi kani. Maypita kanki churu. Maypita kanki churu. Ña paktakanimi. Imashnashata kasna ñawpa paktamukanki kan churu. Ñawpa pashay kana paktamukanki kan churu.